Sunduk tua mate ni anggi. Sunduk anggi. Sunduk tua anggi. Ate, rombongan ni tulang. Selamat do, amuna. Molo na mau pe laku. Opa, oke. Melong-elong ma i anggi, mamereng samarasa. Melong-elong ma i annon anggi, dipataruhon bapakta donganna. Dohot jama inna dangkon iba annon daong, daong bapakta. Na utaon dia. Nunga dibaen Tuhan i sitaonon na dokdok i di ho. Parjolo gellengmu maninggal ho, jala ho ma paborhat gellengmu tu paradianan parsatongkinan. Hami anakkonmu gomos mangido. Di na sahat hanami na bodari sahat tu na sogot, holan na tarilu-ilu do ho inong. Pangidoannami gomos, ingkon ias do rohami inong paborhathon anakmon, angginami on. Asa marhite ias ni rohami marjambar angginami on anakmon di harajaon ni Tuhan. Ndang holan ho inong na di portibi on na dipajolo gellengna. Molo ahu di Siboga nga marratus ma hubereng. Alai ias do rohana paborhat gellengna i, marhite ias ni rohana i do sahat gellengna i tu siamun ni Tuhan i. Ndang na pala na mamodai ahu inong. Unang gabe sai tungki ho inong. Ndang adong na mangolu saleleng na jolma di portibi. Jala ingkon niangkit do hita hata ni Tuhan i, marhite hamatean i do hita asa sahat tu Tuhan. Molo ndang mate dope hita, ndang boi hita sahat. Atik bia angka anakkonta on na gelleng-gelleng dope, bia ma haduan baenonku pagodang-godangkon on, bia do baenonku pasikolahon on secara perbadanan, toho do i. Alai adong do hata ni Tuhan i na mandok, nggodang do pasu-pasu tu jolma na mabalu, molo diharingkothon habaluanna. Ingot hamu inang. Molo secara parkarejoan, dia nggodang na di, Dohot angka adik ni si Renta, ndang huboto angka ise goarna. Molo bapakmuna on ndang adong be. Bapak sudah meninggalkan kalian. Di waktu hidup bapak, saya melihat kalian manja-manja dan ada kebandalan sikit-sikit. Nanti kita antarkanlah bapak ini. Dengarkan, dengarkan, tua, dengarkan. Tengok ke sini. Jangan kalian bikin susah mama kalian. Kalau kalian bikin susah, diarsaki hamu, marujung ngolu muse ngolumuna on, ise pe paturihon hamu, ndang adong be. Terlebih ho, Ogi, molo ho do baoa. Nga SMA ho, aturan nang iboto ho be na denggan dohot na roa. Itu menandakan orang sudah dewasa kalau diinjak tingkat jenjangan SMA. Bereng hami tuatuamu saluhutna, bereng. Nah, burju-burju amang ate. Dibereng hamu tongkin nai ma bapakmuna on berengonmuna. Tataruhon ma tu parbadanan. Jadi berubah sikaplah kalian semua ya. Jadilah anak-anak. Salam tu ahu jala adong do salam. Andorang di ngolu. Alai bangkona di na martinodohon anggi. Nuaeng tinggalhon ho be hami. Sude hasalaonmi anggi humaafhon ma. Ndang hasalaonki pe maafhon ma anggi. Asa tulus dalanmu mandapothon Tuhanmu. Songon i ma hata sian ahu, abangmu, Ompung Mahelen. Boti ma. Jadi songon i ma. Songon i lima na tining itu. Bereng ngolu do angka na mangolu di hami na mangolu angka pinompar angka pahompum. Gabe dia ho ma ni. Sehat ma ho do ma, sehat ma ho. Sai unang ma masa be songon on, unang be masa. Na gabe pajolo ho ma. Sai ma anggi nami on na gabe songon i da ma. Ingkon ho do parjolo sian hami da ma. Songon i ma tutu. Di hami na. Margogo ma hami na. Na laho margogo na. Molo Isi orok tu hami inang, margogo ma hamu inang. Marlaba do hagogoonmuna i di Tuhan i. Donganan ni Tuhan i do hamu di na parmuru-muru. Jadi di ho amang. Kerja SMA amang, amang. Ingkon tamat do SMA amang da. Usahahon bergiat ingkon tamat do SMA da amang. Nang gabe tamat do SMA da amang. Unang maris bang 2 taon nai bersyukur amang. Dapat mama SMA da. Jadi, nga roha ho inang. Burju ma ho, hata ni umak on, hata na denggan, ajari angka anggim on. Parengkap sude angka na di ulaon na di jabu on, na jabu i laho umak, laho karejo da. Jadi songon i ma di ho, kuat. Jot do hita tutu songon marsohali, alai anggo na tu roha ndang adong. Huboto do roham, na burju do roham. Jual pe orang na binaen, memang na songon i do karakter. Nga i guntu i sampulu, nga i olo i sampulu, baru abang. Baru tulang adong di guntu. So adong di guntu. Adong di guntu. Selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal. Meninggal saat ini, mau dia pergi juga, Ibu. Aku apalah. Sikola jadi. Naung na tininggal rombon, nang kepala diboto ni manjaha. Selamat tinggal ma di ho. Ahu ma mangido sala tu hamuna, asa tulus dalan anggingkon. Apung hamu asa rohamuna, asa anggingkon. Asa tulus dalan. Hamu angka na di huta. Tangiangkon hamu asa sahat anggingkon. Tangis-tangis anggingkon, mangido sala. Na dao dope ahu sian i, ai tung disungkun rohangki. Na dao dope ahu sian i, ai tung disungkun rohangki. Tu ise be mandok tu ahu na holang sian Jesus ahu? Sai jagaon ni Jahowa do ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng-lelengna. Amen. Loas ahu asa laho tu Jesusku tu na dao. Asa di lambungna. Rohamu ma boan angka sian on. Kamu dalam kamu. Di parmonding ni anggi nami Bapa Ogi. Molo tung adong utang manang singir ni anggi nami on, sian hami keluarga Ompu Karlos, rade do hami manggarar dohot manjalo. Songon i ma soara nami tu hamuna amanta raja, inanta soripada, na liat na dolok. I ma. Salib, salib, salib. Yogi, Yogi. Oh, Yogi jolo, Yogi jolo. Yogi. Yogi, Yogi, Yogi. Awas, awas, Bu. Kayak, kayak, lagi, lagi. Kurang.